Sa headlines kan mga barata, business one-stop shop kang lokal na gobyerno kang Naga pinalawig pa. Mga nagpaparehistro sa Comelec Naga kadikit. Pagpapadrug test ka mga job order, contractual asin casual empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga nagpapadagos. Soltero na nagpurma na mag-shoplift sa sarong convenience store sa Naga, nagtumang sa mga pulis, nakuanan pa nin illegal na droga. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Business one-stop shop kan lokal na gobyerno kang Naga ngunya na taon, pinalawig pa. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Pinalawig pa ang Business One-Stop Shop 2023 kang lokal na gobyerno kang Naga na kuta na matapos kunya na Enero 20, alagad pinagantos ta ini hasta Enero 31 matapos na hagadon kang City Treasurer's Office sa sangguniang panglungsod. Sa pagmonitor ni City Administrator Elmer Maldemoro, igwa ng 5,439 na mga negosyante na nakakuha na nin business permit. Parte ini kang 9,000 na negosyong pinaglalauman nindang matatawan nin permit ngunya na taon. Ang 5,439 na natawan ng business permit ang katumbas kang 229 million pesos. 229 million. 229 million na ang na kolekta kang For business tax. For business tax. So nilalauman po na dakol pa itong ma-generate para diyan. Ang pagmarhay kang kamugtakan kang negosyo sa syudad kang Naga na naapektaran kang pandemya ang mga ngahulugan man subuot nin dagdag na ingreso sa lokal na gobyerno na pantampad sa nabawas sa national tax allocation kang Naga. Ay maray po ngunyan si Rispan. Hapuan pa po kadtong real property tax. Dakol po sinagbarayad. Pati ito po mga prior years na arrears nindan nabayaran. Kaya nagmaray-maray po si status kang collection tangunyan. And hopefully po magdagos-dagos na para ito pong kulang duman sa itong binawas duman sa national tax allocation ma-recover ta sa mga business taxes. Ang Business One-Stop Shop pinagigibo sa Naga City People's Hall sa City Hall kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, kabaliman sa pagbabago na pinag-introdusir ngunya na Business One-Stop Shop, iyo ang pagkakaigwaning sa diring lamisa kan mga barangay para sa mga makuanin barangay permit na dating pinagigibo sa kanya-kanyang barangay hall. Ngunya na taon, naging one-stop shop ang pagproseso kan mga permit, huli tayaon sa nasa laugang Naga City People's Hall ang mga maproseso kan mga dokumento. Ayo po dahil imbes na madumang ka pa sa barangay, sarong lugar na lang itong dudumanan kang sa tuyang mga business owner, gabos na lang digdi sa City Hall. Padago sa mga bareta, mga nag-renew kan sa indang business permit sa Banwaan kan Calabanga, Camarines Sur, mas dakol ngunya na taon. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Sa nagpapadagos na business sa one-stop shop sa Banwaanin, Calabanga, mas dakulan transaksyon kan renewal kan mga business permit sa Banwaan. Inian pinag-kumpirmar ni Mayor Eugene Severo na mahihiling sa Banwaan na apisar kan pandemya dahil pa man giraray nagpundo kan na asendang mga negosyo anibang mga negosyante sa Calabanga. Kami flexible sa target. Ang habol mi lang mas magdagdagan ang mga new applicants. Sa ngunyan dakulon ang renewal which is very welcoming. Ibig sabihin dahil nawara si mga negosyo ta dakulang factor yan. Pag dakulo ng renewal and nagmamatch naman, okay si performances ninda, si pagpatakbo kang ekonomiya digdi. Ang paduwas, dapat magdagdag na maray si mga new. Sa ngunyan, nagkapira pa lang. Pero napunta man lang kita. Our boss is within its first 10 days pa sana ang boss ta. So, welcome sana magdagdag pa by the next few weeks. Ang sabi mi kaiyan, by this year habol mi maglangkaw na maray si irami kang nakaagi ay kan 2022. Salamat sa Diyos kasi di nagbaba ang giraray. Kahit nag-transition kasi usually pag nag-transition ka ning government ay ning administration na nababa yan ta bago ang nakapot.
Pinaging kami narpaasin na nga pudan ang mismong alkalde sa gabos ng mga negosyante na aprobitsaran ang ginigibo nga business sa one-stop shop sa Banwaanin, Calabanga. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mga nagpaparehistro sa opisina kan Commission on Election sa Siyudad ng Naga, kadikit. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. 2 semana na sana matatapos ng pinagtaong deadline sa COMELEC para sa pagpaparehistro kan mga bagong botante na pwede magpartisipar sa Sangguniang Kabataan as in election sa barangay sa maabot na Oktubre 30. Alagad dikit pasubot ang nagpaparehistro sa opisina kang Commission on Election sa Naga. Sa ngunyan, igwa pa lang nin 2,151 na nakapagrehistro sa syudad. May pirang semana na sana bago ang deadline. Sa ngunyan po, nagpuong kita Disyembre 12 hanggang matapos po niyan Enero 31, ngunyan na taon, sarap may kabangang bulan. Ngunyan naka 2,151 pa lang ang Naga City. Medyo baba pa po yan. Madakul man subuot ang pagpaparehistro kung pinagdadara sa barangay sa paikang satellite registration. Opo, nagkaigwa na kaming satellite registration sa Barangay Carolina, Barangay Pacol, Barangay Balatas. Tapos nagkaigwa kami sa Duwang Mall sa Naga. Mayan po si mga nakanda-kantang satellite registration. Ang sa tuwing upcoming satellite registration sa January 24, Barangay Panikwason kami. January 25, Barangay San Felipe. Tapos Barangay Kararayan next week man, pero pika-finalize ko pa ang date sa Barangay Kararayan. Siring sa dati, pangapudan kong COMELEC, daina maghalat ng deadline kung saan pwedeng dagsa na naman ang mga maparehistro. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang pangapudan sa paagi ng media as yung pagdulok sa mga opisyal kan barangay ang saro sa mga paagi kan COMELEC para mapadakul pa ang nagpaparehistro sa saindang opisina mientras na nagraranina ang deadline sa masunod na simana. Dagdagan tam registranta, siyempre arkani info dissemination sa media, tapos po sa mga barangay kapitan na magparehistro po sa dapat magparehistro. Sa pagbabalik kang Newsbreak, sulterong nagpurbar na mag-shoplift nanundok nin pulis, nakuanan pasubuot nin illegal na droga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools,
tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with Business Executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padagos pa sa mga bareta, balik eskwela na ang mga estudyante sa Banwaan in Garcia Torena, Camarines Sur matapos na haliw na kan lokal na gobyerno ang pinagdeklarang suspension of classes kan suudma. Susog ki Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer Janet Bombase. Padagos pa man nakakamati ning pag-uuran asin madagom na panganuron ang sa indang Banwaan. Higot man ang patanid kan nasabing opisyal sa mga parasera na iwasan mo na ang maglawod huli kan gale warning. So UDMA, we suspended the classes in all levels, both public and private. However, pinaglist na po yun kang ating Honorable Mayor, Honorable Ledes San Luis. Medyo nagrahay naman po si panahon and mayo na nga si moderate na pag-uuran na nagkausa kang pagbaha po sa mga sa mga ibang parte kang mga flood-prone area ta. Sa satuyang police report, maaatubang sa patong-patong na problema ang sarong soltero na pinagsasahutan na nagpurbar mag-shoplift sa sarong tindahan sa barangay Tabuco. Asin kang aarestohon, sinuntok si pulis. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Patong-patong na kaso ang posibleng kakatubangon kan sarong 22 anyos na soltero matapos ining magpurbar na mag-shoplift sa sarong convenience store sa barangay Tabuco, Ciudad Dinaga. Asin magtumang pa sa sarong pulis asin nakuha na nin pinagtutubodan ng shabu. Sa sumbong kan personang si Franklin Castro, 36 anyos, clerk kan nasambitan ng tindahan. Manungod sa nangyaring shoplifting kan suspect na si Jenner Sakayan, 22 anyos. Tulos manining pagresponderan kan mga pulis asin barangay Tanod. Alaga nagpagtusayan pa ini hasta sa masuntog ang pulis na si Police Staff Sergeant Harry Dave Lita. Asin nahiling pa anina po na pigtutubudan na illegal na droga. And ngunyan, natubang siya sa kasong aside from assault upon an agent of person in authority, kasi siya nagtumang siya habang inaaresto, kakasuhan man siya itong private complainant ng theft, shoplifting, tapos ikaw pa siyang kaso pa, another itong violation of Section 11, possession of illegal drugs of Republic Act 9165. And ngunyan, posibleng kung ipasairaron pa siya sa drug test na mag-positive pa siya, another violation. Sa ngunya nasa kustudiyan na Philippine National Police ang suspect asin sasangatan kasong pagbalgar sa RA 9165, assault upon agent of person in authority asin theft. Ang sa iyang kasalan kung taano ta pinag-aresto kang pulis, minhuli sa sumbong kay itong personal kay itong convenience store na nag-shoplift during the course of arrest, inaaresto na siya, nagtumang pa, sinuntok pa si nag-arestong pulis, marisa na taday na puruhan, tapos naaresto man eventually, and during the process, may inapun siya na from his pocket ng sarong sachet and kan mag-verify plastic sachet na may laog ng quantity ng shabu. More or less mga 0.75 grams na shabu. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, News Break. Sa iba pang bareta,
Natapos na si mga casual, contractual as in job order na empleyado kang Solid Waste Management Office na magpa-drug test basado sa kasuguan ni Mayor Nelson Ligacion. Nakapilang niyan sa Naga City Hospital, iyo ang mga empleyado kan Bicol Central Station. Susog ki City Administrator Elmer Baldemoro, mayo pamansin lang naaaraman na nagpositibo mantang nagigibuhan man tulos nin appointment si mga empleyadong nakapagsumitir na sa Human Resource Office nin negatibong resulta kang drug test. Si mga negative po, ginigibuhan na ning appointment and so far po may pa man kaming nare-receive na nag-positive. Padagos pa sa mga bareta, apwera sa pagtaonin ayuda kada igwanin kalapidad. Sibutman ang City Social Welfare and Development Office kang Naga sa pag-rescue asin pagtaonin ayuda sa mga idinudulok sa saindang mga kaipuhan nin tabang. Detalye sa report ni Melvin Machado. Personal na pinaghanap asin pinaghatod sa Barangay Balaogan, Bula, Camarines Sur ka mga taga City Social Welfare and Development Office sa pangingenot ni Ma'am Maria Gloria Rodriguez, answerong person with disability na temporaryong nakiki-star sa Barangay Mabolo, Siyudad kang Naga. Alagad nagiging problema na subot hulita perming nagahali sa iyang pinagdadagusan. Ang nasabing persona ang haloy naman subot pinaghahanap kang sa iyang mga partidaryo. Aram mo naman ang opisina kasi SWD, from home to tomb. Talagang hanapon ang mga kung sa-insain hali. So nag-abot kami sa ponto na dumang kami sa MSWD Kambula, pighanap mi kung saan talaga siya. So napag-araman mi na sa Barangay Balaogan, Bula, Camarines Sur. So pag-abot mi duman, bistado siya, identified siyang maray. As in, haloy na din po ito na pigahanap. Kaya lang talagang layas, lalaki po siya. Siguro nasa 43. Arab siya kaya. So opisina man kang CSWDO, inabutan kang GNN News Team ang sarong padre di pamilya na taga-probinsya ni Masbate na subot na stranded sa Siyudad kang Naga asin naghahagan ng tabang para makapuli. May programa po kita dyan tungkol sa transportation assistance na inaapod. Nakalakip lang po dyan ang police blotter. Punta na stranded siya. As in, pinapasakay, pigtataan po yan ng pamasahe para makaabot siya kung saan siya papaduman. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.